Nimbano oras yumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito laing channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Senyorito, adon ti tattawa nag-umong. Nasayat launay. Dahit tati kahit ko. Agtulnog dagiti tao kada tayo. Lakay Emiliano. Adda ka kani. Antoyak, Senyorito Brandon. Dayjay Esmeralda, nakatakter iti abay nila kay Emiliano. Malasin nyo ka di daytoy ni Paklab iti bokot ti kabalyo. Ay, sa Senyorito. Patangadam ni Bruno. Tapno makita dagiti tao ti ropa na gabat. Bruno, agreeing kan. Ay, lepot Bruno. Doro, grupo. Sabot yung mangangas. Am mo yun ni Bruno apagtal ka katao. Naranggas. Ngam adda na dagsen na nagbasulan na kanya. Gapoy tinayta. Dinusa. No ti pagtaltal ka katao ket kabaulak kapatayan. Adadapay akabalan kayo apatayan. Nagsukid kayo kanya. Si bibiyag pay ni Bruno. Ni masad na lang dinaturog. Ngamitan nyaman nga oras. Or-orayan lang ni gabat tibilin ko. Nakasagana amang patay kini Bruno. Patayak ka no ni Bruno? Anya ti makunam gabat. Uwan mo, senyorito. Nangegyo timbaga ni gabat. Iti anyaman nga oras. Nakasagana apong matay. Ora sino kada kayo? Dahil talang ti bagak kada kayo. Mabalinyon ti agtrabaho iti kaunsan. Lakay Emiliano, agbati ka. Kas itimbagak ama Emiliano. Manipo di tangal daw, san kan ngagtrabaho iti kaunasan. Senyorito. Madanagan kan sa law na yan. Mabuting kan sakit di amaikat ngagtrabaho iti kaunasan. Awan amok abasol ko kana kayo. Tapno ikatendak. Dahil tati pa nagkunam. Inton bigat mangrugikan ngagtrabaho iti kalidaan apasat ti asyenda. Agmay-may sa kalaang ket nigabat ti mangbantaykin ka. No dahil katibiling nyo, senyorito. May saak lang nga trabahador iti asyenda. Kat masapol nga agtong palak iti anyaman abilin nyo. Nasayat launay? Nabilin ko ni gabat iti aramido na. Kat sang kabasit la pa nagbidot yo. Dosaan na ka. Kintay agakpila ang aging kaitay Emiliano. May turad matgayam ni gabat ti pumatay. Anya ngamin tinamnamain nyo kadagiti pasurot ni Brandon. Kabailan da amin ti pumatay. Gam narangranggas manan ni gabat. Nagbalin mo na nakadakdakas ni Manong gabat. Isu arumbang aguraem dahi atao Esmeralda. Tatang, natay-ngatan at talaga ni Manong Bruno. Ay! Ala! Anya na yung China ka ng buong! Inuluyan dan samot ni Bruno. Talaga adakas dahi agabat. Uray kadwana kat saan na apakawanan. Kaasimat ni Manong Bruno. Saan arumbang amaasyan kakadagiti dakas at at tao. Alam tatang, kasanon, nasang kabasito la abindot yung at dosaan na kayo mat ni Manong gabat. Makipinatayak ken kwa Esmeralda. Ay na, lakay. Agparbang ka kuma.
Senyorito, apa yang nagsardeng tayo ditoy? Ipagarup nga tadag iti trabahador, iti panakangagda iti kanalbuong, nga inuluya mo ni Bruno. Senyorito, Nakadakdakes kan iti matang dagiti tao gabat. Pagbutbut ngandakan. awan pa itipuot ni Bruno, senyorito. Tiloko. Nagpaut lagi din ti panaturog na. Ang mga nuluk-lukwin na talaang gabat. Anya nga tano'y paypay sumlangan na patayan. Ha? Tonto! Apay ang mabutbutang tilangam? Patayam kit din ni Bruno. Katibuling mo ti bangkay na iti kaunasan. Kat at-aldan to nga kintayag dagiti tao ang makakita iti bangkay na. Anyat napasamak ka ni Bruno. Apay, anak kapungo nga insang putyo. Si bibiyag pa'y dayta mama. Nakapot pa'y giting. Tiyamukit na tayo. Napahaot ti biyag na. Anyat planog kan kwa na. Inton maimbagan. Agtalinaad dito asyenda. Agbalinlangan apas pasurot kinigabat. Talaga ni kabat yag bali na Pangulo dagiti pasorot tayo, Brandon. Wen mama. Dayta mo ti kaya tiyo saan ka di? Aging gaita. Makapungpong tutak pa lang itinaramid na. Ah, Agasang tinapasamak. Dandani naggugubat tayo kada Donya Silidonya. gapo takayat na maibalos sinapasamak kin kuana mama. Ket iti dayjay nakatiliwan na tinakapaltugan na. At apon na at tao ni Donya Silidonya tinang paltog ken kuana. Ngay sumot lang tinang patay iti day di pa ba? Sana po nuday ta, Brandon. San kadi akayat kyo ang maipaayan iti hostisya ti papatay day di pa ba? Kayat mo kadi ngagsupyat taman na ni Tidaytabanag. Oh, Saan napasurot ni Donya Silidonya dagiti tulisan? Maawatam. sige mama. Isardeng tayon daytoy apag sinupyatan. Nagbayag ka na ya nga may ayaban barang. Adda ka la dito'y Vilya. Ay, nagkapuak iti ayan ni Bruno, senyora. Kuna nga ni Bursyo, mabisin ka no, kat inyalaak ti kananda. Kat, kumusta nga roda ni Bruno? Nakapsutila nga na, senyora. Asugan na ti kinasakit ti si Bubuk Labagina. Gunggunan na. No saan na kumangay babain kini Donya Silidonya? Saan na kumaginanap dayta? Nagasat pa lang, tanagpangwadwa ni kabat amang patay ko bakan kwa na. Patayin na ti kadwa na, senyora. Wan, ti kunam, saan na may turan? Di uray siga. Nubili na kapatayan na kanigkaba, nakasaga ng agtungpal. Ay, nakaputbutagan ni Gabat. Naranggas matlaunay. Nuuray siyang abakbakatan. Saan nakapakawanan? Anya ayat ti mapaspasamak ken kasusana. Bigbigat asaan ka amakaid na. Kaslaad da kamuteng mo. Madantanagan ay, namabalingkat saan ka palubusan. Amang ano niya teramida ni Gabriel kan ka. Saan arumbang nga ipakita tayo ti panagbuteng tayo. Iti uray asino apasorot ni Senyorito Brandon. Uray pa'y dayjay agaabat. Kano nagdinamag a pinatay kano day di agabat ni Bruno. Iso day di kanalbuong anang ngagtayo ite. Saan tayo asigurado iti dayta? Tawan mo't makita tayo abangkay. Maamwak to dayta inton adda aki jabilya. Saan kun nga urayan asukunen nak dayjay agabat. Kasi timbilin ko kingkay di na minsan ngal daw. Ulitak man ang kabat. Agmay-maysa nila ka Emiliano amang dalos iti kalidaan. Iso abantay man ang bagay. Numadlaw mo ngagsadot-sadot. Dosam. Matongpal, akas iti pagayatan niya, senyorito. Dayta ti kayat ko apasurot. Senyorito, adda dimteng anak kakabalyo. Nanabarang!
Kita man ititawan no sino dagiti dimteng anak kakabalyo. Amangan no ni Ama Emiliano dayjay. Lakay matidimtan, senyorito. Kasla ni Emiliano. Ay, san mo pa'y gaya masigurado? Eh, ni Emiliano talaga. Ay, ipadanunag ka di, senyorito. Saan na nabarang? Bumabakon. Mapan kamin kin nila kay Emiliano. No saan kumaanak sa kaya ni tatang ti kabalyok nanang. Surutan ko man. Tapnang mamuan tayo ti kasasahat na ijay. Awan mo ti sa bali a pagluganan na amapan ijay, Esmeralda. Adayo unay da ijay kaladaan apas sa tiasyen da Margarita. Kukuada pa'y lang ata. Amangan no kaslamot iti ginaikan tayo ang nagmula ni tinatang. Amangan no kukuha ti sa bali a tao da ijay. Awan ti bibiyang tayon dita, anak. Ni tatang ti problema. Amangan na niya tiramidin ni Manong Gabat kan kuanan. Kadanon tayo na Ama Emiliano. Mabalin yun arugyan tag trabaho. Kasbilin ni Senyorito Brandon. Paraspasan nyo dagiti ledda. Ken bukwalon nyo dagiti ramot na. Naglawa akaliddaan da ito'y Gabat. Agmay saak laeng amang gait. Nalawag akayap naklaang adusaan ni Senyorito Brandon. Agtulnog kailangan. Tapnusan kayo amadaksan. Ket anya ti aramidam no sa anak nga agtungpal. Patayin nak akas iti namayam ken Brunaw. Ama Emiliano. Naiturod mo ang pinatay ti kadwam. Sakto lakit din. Saan kayo na makisinopyat kanyak? Agtulnog kayo. Laglagi po nyo. Agpada tayo lang ang mababaon. Noan niya ti maibilin kanyak. Iso ti aramida. Kasi kayo man tatang. Kasla na bambanlog kayo. Kumusta ti umuna nga aldaw apa nagrambam iti kalandaan Emiliano. Saan nakakadimat lang adinangran ni Gabriel? Awan gapuna adusaan nak. Tanatulnungak at trabahador. Uray na taanganak kon. Naandurak pa'y laeng. Saan na kayo kadi adinulungan na nagtrabaho? Anya tinamnamaam itikas kenkwa na apasorot dagiti naranggas nga asyendero. Dakkel ti bagi ni Gabat. Ngam saan na akabailan dagiti aramidag. Aginggat ka ano iti panagtrabahom ijay. Agingga amal Pasko. Kaanon to pa'y amal Pasko. Naglawa sa agmay saak. Wen gayam tatang. Saan nyo kadi nadamak no anya tinapasamak ni Bruno? Saan ko nakita Esmeralda? Awan nangig ko maipapan kenkwana. Ken may sa awan bibiyang ko kenkwana. Nalaha ituloy ti agsarita nga agama. Tamapanak bang isagana iti pangrabyan tayaw. Malangarod. Agidaak pa ilang kat na inabanogak. No makaturugak. Riingin daktaw. Mabit lang ang Gabat. Adalay bagakan ka. Mapan ka din? Wan kuma senyora. Nagtulag kami kinila kay Emiliano idi kalman. Nagdanon kami tulat ni di kaladaan. Adda ka di ibilin nyo kanyak. Sayang lang ti oras mo dumambantay latan nila kay Emiliano. Kabayatan ti pa nagtrabaho na. Masapol nga sa miram ti bang sapol iti kriminal ang patay iti day di sa Emiliano. Dahil tati nagtulagan mi kini Senyorito Brandon. Asidag kano iti nakapasagan dahil di doon sa Villano tinangrugyan mi kini Ama Emiliano ang nagtrabaho. Anya? Tultulungam da di alakay? Saan senyora? Bambantayak lang. Nasayat. Masapol ang madusa da di alakay. Tapno da pagnakmanda. Dahito ti ibalon mo, Gabriel. Agyaman na klaunay na nabarang. Kumusta ni Bruno? Napigsamat pasitan. Makapagdan. Ken kayat na kumakano ti rumor iti bilya. Tauray babaen laeng ti panagkabalyo na ti panagwat-wat na. Amangan no mabignat. May amlatan Gabat. Uray ison ti pakatayan na.
Ay, nabanlog akon. Ngamjak mabalinti agida na. Amang ano sa anak ni Gabat. Nasidap dagiti mata na amang palpaliw. Kasla ka na yun akos ko sila panak. Walo talaga na uyong ti panagmatmata na. Ay, dandanin makalawas ko nga gagaig. Ngam kasla saan pa'y anamirimiran. Ay, agda ng paltog kinigabat. Ti salbag. Saan nak nga inggan apaltugan? Ay, kumlubak. Sikat ti matay, loko. Ay, lumayram na. Paikat sakti mapuntaan. Asino nga taday dyan ang paltog kinigabat? Abdi ba san ti mang palpaltog kanya? Kamatan ta, kabalyo! Kanyan da ito yung mapaspasama. Kabalyo? Asino dakin kabalyo dito eh? Rangisit itutno ta. Kat andan ipatpatok alabang na puraw. Iti akin kanawa na bakrang na. Awan mo tao dito eh. Ay, agsipot ka na yung bag. Ang mga no da tao ni Senyorito Brandon katakas ti panggap na kanyak. Uno nalimod apasisiimin na kat sinurot ta. Nasiputan tinagturungan day dyan ang paltog kanyak. Asino nga ta day dyan? Dito'y tinang panawag kin nila kay Emiliano. Apay nga awan matan. Linipasan naksamat tan day dyan alakay. Anya day dyan kanalbuong. Pinatay dan samat tan nila kay Emiliano. Apay an nila kay Emiliano. Katsak ti pinanggap na apaltugan itay. Asino nga tatay jay? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan. Iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta ti panagtrabaho nila kay Emiliano Gabat? Nay, ayan nila kay Emiliano. Day tangarod ti problema, senyorito. Ha? Adda ng palto-paltog kanyak. Anya? Asino na dyan? Diyak na bigbig, senyorito. Kinamat ko. Ngumdiyak na surutan tinagturungan na. Ti kabalyero laki ti na dyan. Ti awanan ba ina? Nasikap. Nagturuan na. Diyak na siputan. Anya ti kunam? May sakamot amuleng lang. Sayang ti panagtalikuking ka. Sa ita, linibasan na kanila kay Emiliano. Itay agsubliak. Awanan nila kay Emiliano. Kan adda nang ngagko akan albuong, senyorito. Katanya pa lang dinaramid mo. Sinawar mo ko muna. Hoy! Da kayo! Tulungan nyo ni Gabat amang sapol kanila kay Emiliano. Kandaygay a kabalyero. Masapol ang makamagyo. Uray ni Madam Cara. Guyo din nyo. Naamo dito kabalyo. Namasino nga tati akin kabalyo ti dito eh. No awan mang tunton. Kabalyo kon. Iyawit ko. Isublik to iti nakakitaak. Igahalot ko na yung bag tapno sana makapanaw. Yalak to pa iti kanan na. Tapno saan ang mabisinan kaasiman. Naglukmag pa'y matngarod. Numasarakan to ti akin kabalyo. Awan mabalin ko. Nung kasanon nagtatakaw mo ti makakita. Sakayak pelan. Pagsakayak man. Patarayak. Pagkabalyok. Hindi na ito yan. Awan mo ni Bruno iti paggigilan na. Nagdamagag kadagiti kakadwana. Ngam saan da kanumot anasiputa. Ay, nagnangatay ti likaw.
Apay ko mga agliba sa pumadaw. Marang, talaga apagpungpong tutan na kanya. Napnapanam, ha? Ay, Ha? nagsakit ang tipingping ko, senyora. Napnapanam. Natamaan pa iti ang pungpungali ang ngipin ko. Gonggulam, oray pa'y napusin na itanawan bibiyang ko. No ayaban ka, tulog ka dagos kanyak ha, mawatam, ha? Ay, senyora, gusto na. Nagdardaran tiiwat ka. Baka gonggulam dayta, uray matay kan. Napan ko la kinita ni Bruno, senyora. Agamawan matag. Tapay ang pakaringguram ni Brodo. Uray pumana, wawan na sakit ang baklang ko. Awan ti sirbi na jaya taon. Eh, senyora, nakumapay lang ang bulubong. Tanay, di matla ang sardangan ti panagdarating ipan ko. Saan mo pakatayan na ita? Di ka lang minabnak na kababakbakatan. No kumaiman nugot ni Emiliano nga agyan ni Esmeralda de Tevilla. Nabayag kumaan na napapanaw ka. Awan mo itong tidara dito eh. Kun, jak masarakan nila kay Emiliano. Anya nga tang tinapasamak kin kuan. O niya, kabat! Senyorito! Jak nakita ni Ama Emiliano. Iwanan bay na lakay. Naglibas lagi eh. Ada nakita ka tidara itinaggabyonan na senyorito. Ang mga no pinatayin dayjay a kabalyero. Nasayad lang no natayin. Umay ka. Adda pa pananta. Saan tayo ka din sa pulon nila kay Emiliano? No sana ka makatipel patayin kan. San ka pa'y lang agbalin. Agmay-may sa lang na dyan ang paltuking ka. Di mo na balan. Tonto. Sa napaglibas mo pa'y nila ka Emiliano. Di na ka kumapay nga rod na patay na ya kabaliro ang paltukin ha. Karaig ti kabalyo. Ni Emiliano ko na kumangam. Anyalat oras. Kaslasan na amay-may sa akabalyo tay chay. Tay namat ang tanag anak matan. Lakay Emiliano. Ha? Rumor ka ti balayo. San ka ngagleman? Senyorito Brandon, ngabapesap sa puyulan na ni Emiliano. No saan ka rumor? Papuurak ti balayo. Ay, Diyos ko. Kasta una, nervous ko. Ay, pangasiyaw! Saan niyo kumapuuran, ti balay? Oh, dasaya tarimwar ka. Eh, Nga mapaya si Katerimwar, bakit Susana? Nilakay Emiliano ti kasapula. Saan mo ngay lamang? saan ko nga ilamlamang ti asawak, senyorito? Pesap sa pulan yun, Emiliano kanya ka. Oh, Gabriel, saan ka di akaduam ti asawak iti kaladaan a pagtrabahuan na? Adda na pasama kiti kaladaan, Nana Susana. Adda nang paltog kanyak. Kinamat ko. Ket iti subyak ni Ama Emiliano. Awanan. Ay, Diyos ko! Napananan ni Emiliano. Ang mga nadamot ang dakas na napasamak kan kuha na. Naglawagan ang makikadkadwa ka dagiti tulisan ang nang patay ti day di papa. Kaya asawam. Sana putno dayta. Sana makikumkumplot ti asawa ka dagiti tulisan. Apay ngagmaymay sa ka nagsubli dito yung Villa Brandon. Kasla makapungpungtut ka. Makapungtutak at talaga. Kaya't ko ti pumatay. Tapno may papas ko ti pungtut ko. Kata sino ti patayam? Dahil ala ka Emiliano. Apaya kaya't mapatayan dahil alakay? At da napasamak iti kaludaan a pagtrabahuan na. At da kano ng paltog kinigabat. Anya? Asino? Saan na nabigbig ni Gabat, mama? Kinamat nang di na nasa bulan. Idiag subli ni Gabat awanan tilakay. Kat, sa dino nga rudan tinapananday jay alakay? Ginundawayan na laki ti tinaglibas. Agkadwada lakit di iti dayjay a kabalyero. Dagit itulisan. Sa kalpasan na, nagtalkam day jay alakay, inikam iti kabalyo na. No inikam kumati paltog na, ang mga nisupayan timang patay kan ka.
Dayta ti santo ang mapasamak, mama. Agalwad na jalakay. Sa anak abumdeng amang patay kentuana. Anya nga tan tinapasamak ni Emiliano. Ay, kasno tsak mamati ang naglibas. Hamagan no pinatay dahi di nagpaltog ko makinig kabreng. Diyos ko, saan niyo ko mga ipalubos? Kasano kami laagan kini Esmeralda? Nairada pa'y nga awan ti anak ko. Tiyakbot nga rodan mo. Tiyak ka mulo na pananda sa pulag ko ba? Hanggang saan nga taanapan ije ba? Kat naging sayo man ang anagpaltog. Inakdanunan. Atayo. Inapo, Diyos ko. Awan ko maamat takas ang mapasamak kay anak ko. Agur-uray aklatan dito'y balay. Naggapuan nyo ka din na barang. Itay pa yung sapsapuling kayo. Ay, ada kayo gaya man, senyorito. Napan ko man kinita ni Bruno. Maturog sabag. Saan ka di pa yan na imbagan? Nasakit ka no pa'y laang tibagbagina. Mas daawa. Ta itay bigat anapan ko kinita. Awan matitjay. Napanan na ka no? Saan mat anadlaw dagiti kakadwana, senyorita? Oh, dagiti ako ng binagwardya. Sandalangin anadlaw. Kasanon no adda rumaot akabusor. Ha! Mapanak man itayan da. Ato anak kakabalo ti dumtang, senyorita. Napunta ak amin ti talo alata ti sardinas in parabaw ko iti dayi dakal abato. Lumalain ako na pumaltog. Kat nudong tanto ti panawan nga agrangat kami kini Manong Gabriel. Ure pa'y no iso tinang isuro kanyak a pumaltog. Jak bumdeng amang patay kun kuana. Esmeralda! Si kakadiday na nagpaputog! Sa dino ti ayan mo! Ni Nanang, sinurot nak dito'y. Adak dito'y, Nanang! Esmeralda! Anak ko! Anak! Nanang! Awanan di tatang mo! Anya ti kaya Diyos ako di day Nanang! Kita may tatimbong at tinapasamak, Brandon. Dagos anang ibaon ni Don Servando kadag iti tao na dito'y Villa. Anya ti kayat nasawan. Pasit pa'y lang ti asin dati nakapasamakan ti kanalboong. Nagadayo pa iti nagbudingan tayo. Ngam nangagda ti kanalboong. Wen! No pinalubusan dak na kuma ang makipinapilit kini Don Servando. Amok, asaan ka makapagtep-tepal? Amangan numapaltugan pa'y ni Don Servando. Awan ti sansanpot no siyak ti makapungtot mga. Urea sino? Basol da ito'y nila kay Emiliano. Siyak pa'y na mismo ti magpatay kan kuana no kaskasano. Anya at talaga tinapasamak kinila kay Emiliano. Sa dino ti ayan na. Nagdamdamang kadagiti trabahador iti kao na sanitay. Tabi na unak ni Senyorito Brandon. Nga idayak langan kat idaulwak dagiti pasurot na amang manawan iti aglawlaw. Saan da kanumat anakit kita? Na manlakit din ni Esmeralda ti panagpukaw ti amana. Amangan no pabasulan nak. Ada kagaya magbarok. Ay naggapo kayo kaditi ni Bruno, nanabarang? Kayat na kanu nga minti masapa amangan tapno maturog. Bareng kanu nananay ton nga agsubli ti pigsana. Ay amom ka day tinapasabak. No kabayatan iti kawan ko iti Villa. Jak payam mo. Kasangsangpet ko laan. Anya ka di dayjay.
Nangibaon ni Senyor Servando kadagiti tao na may pagap iti napasamak a pinalto giti kalidaan. Apay ka no? Anya ti problema? Kat pasat pa ilang ti Hacienda Margarita dayjay. Jakman amo no anya ti nagsasaritaan da. Napasurot mo't lang ni Don Servando ti imbaon da. Rabiin ngam awan pa ni tatang nanang. Anya nga tan tinapasamak na. Madandanagan ak una yun, Esmeralda. Napanak nagdamag iti karuba. Saan na ka nung mata nakita iti kaunasan? Sana kaya't ni tatang nagsangitak. Ang anak tumanan. Diyos ko, anya da ito yun ang napasamak. Basol ni Manong Gabat na ito'y nanang. Ang mga noan dandakas na naramid na ka ni tatang. Naman niya ko matibasol ni tatang mo. Dakas sa tao ni Manong Gabat. Arangga sakas ka ni Manong Bruno. No pinatay na pa yun ni Manong Bruno. No saan na arabiin, raot na kay Villa. Ay, saan anak ko? Ang mga numaisag maka. Tarabi tapday ta abakat barang. Di pa ila nagnakam iti panang tibab king kuana ni mama. Ngamsan mo na problema day tagabat. Denggam di bagak. Anya dayjay, senyorito? Kayat ko ngagpaliiw ka iti kabalbalayan. Amangan no talaga alinibasan na kanila kay Emiliano. Ita ka din, senyorito? Juan, umyan kay Jay. Padaanam nila kay Emiliano. Ket no makitam, idatag mo kanya. Ket no nasken nga umyan kay Jay. Aramidam. Makapangrabiyak lakit di, senyorito. Mapanakon. Oray siya klangan. Tapnawan ti makadlaw kanya. Nasayaan. Kayat ko asak bahay asumingising ti init. May tatagmon kanyak dayjay alakay. Karasuya apa ka? Kaapsuta ka na bigatan. Tiyak nakaturog nagpapanulot kini Emiliano. Bigatan. Kamsaan mi pay na pasangpat kini Esmeralda. Anyagatan tinapasabak na. Nanang, Esmeralda, napadaba na kasapsapa. nagkapo kiti balay damang damihan. Nagpatulong hag. Iti agawid akon. Anda na sabat ko kat kasla ni Manong Gabat. Ano ti kada na diti kabalbalayan? Masapo lang kasaritak, nanang. Sige, adalang ala kiti kwarto. Bigat kaya man. Jak amuno kasano kapaot ti turog ko. Nalabasan ating nga terapi. Ite makaridupag. Ngam, pulso-pulso ti pan naturog ko. Imarubayan ak ita iti balay dala kay Emilian. Nakaulimag iti unag ti balay da. Ayan nga taday jay alakay. Adag turong ditoy. Ni Esmeralda. Manong Gabat! Anyat kadam dito kabalbalayan. Esmeralda, Dakas ka talaga. Anyat inaramid mo kang tatang. saan ka kumangagpungtot? Makagura ni Senyorito Brandon iti panaglibas ni Ama Emiliano. Saan nyo kumanga ilumang? Saan nga napasangpot ni tatang? Jack kayat apanunutin ngem. Amang ano na tayo ni tatang? Sa dino ti mabalin a paglumangan na, Esmeralda? Sa dino ko ma? Saan kan nga agin ko kuna Manong Gabat? Pinatayo ni tatang? Sa anak ag kriminal. Dakasak iti panagkitam, Esmeralda. Ngumjak kabalan ti pumatay. Naglawag anang ngagkoy di kalman. Nubili ni Senyorito Brandon a pumatay ka, aramidem. Kat oray ni Manong Bruno akadwam, kat pinatay mo. Esmeralda, Kagpasan na. Insaro naman pinatay ni tatang. Iso, patayin ka mat!
Saan, Esmeralda? Di mo ipaturong day tapaltog mo. Amangan na makalbit mo. Talaga akalbitak. Sikat tinang isuro kanyak no kasano ti pumaltog. Isuasyak matlang ti mangpataykan ka. Ibabam day tapaltog. Kalpasan ti panang patay mo kini tatang. Anya pa ti serviti biyak may kananang ko. Isu apatayan ka. Mudtoy day tapaltog. Toy! Jak ibalo mo sa maaga mo kanyak na tapaltog. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya day tiyahin na kanal poong. Rinaot na kami nga at agiti pasurot ni Senyorito Brandon kat adan pinatay da. Wano, nasalangad da nga at agiti kunkunada at ulisan kat nagpipinatay dan. Ay Diyos ko, Esmeralda, ang mga nunay ramraman. Ay, Diyos ko, sapay saan may pay anapasangpat ni Emiliano. Kat saan may ngamaw, anya tinapasamak kan kuana. Di mo kaon ti paltog ko. Jak ipalo mo sa maaga mo na ito. Esmeralda, saan mo agamdan at pidutan ti paltog? Kagurgura ka. Pinatay mo ni tatang. Isu apatayan ka mat. Oops! Nakapilitan, Esmeralda. Nakalisi ka. Saan nakakabalan na? Sige, bumalis ka. Patayin ka kasi ti panang patay mo ka ni tata ko. Kung saan nakapilitan? Sige, balsanak. Patayin ka kasi ti panang patay mo ka ni tata. Day titikog tara. Ipatanak. Da masakitan ka no aggulagol ka, Esmeralda. Babae ka laan. Saan nakapilitan? Hoy! Bakay tita! Saan kayo ang makibyang? Pag-asen! Saan? Ninanang. Saan mo kumadangran ka, anak ko? Nanang. Saan mo kumadangran ni Esmeralda? Pilpilitan nak ni Esmeralda na Susana. Kaya't nakapatayan. Dahito iti ibagak kada kayo ano. Saan nyo akabailan ti bilag ni Senyorito Brandon? Nagpatpatnag kang maawan na ramidam gabat. May sakamot nga inutil. Talagang awan nila kay Emiliano iti balayda, Senyorito. Sa dino kumati na panan na. Adayo ti kabambantay na paglamangan na. Amangan no simpok lang iti kasipngetan. Amang uray iti napinta sa gundaway. Senyorito. Sawarin nyo ti asyenda. Idatagyo kanyak asibibiyag nila ka Emiliano. Naskan ama kemegyo. Ket pagpudnuak no talaga ako mapkapon kadagiti tulusan. Ket no natangken ti ulbud na. Sa anak abumdeng amang patay ken kuana. Apay gay naramid mo tayo, anak ko. Kasanuno si Kati napatay ni Gabriel. Saan ko na napanunot na itananang? At dati pungtot ko tinag-ari. Pungtot kan gorak ka ni Manong Gabriel. Dakas da. Awan asida nang patay ka ni tatang. Anak ko, saan na pala ang amo na niya talaga tinapasamak kiti tatang po. No si bibiyag pa ni tatang. Ayan na kumananang. Sinmangput ko man. Ang parparik na kanyak, si bibiyag ni tatang mo. Natagtagainap ko iti rabe. At patpatulong kanyak. Ada iti lansad tinaunag nga about. Ha? Nagarapot na kiti saka kan iba na. Kan nagato asungat na. Anya? Sapay lang umat at ito ang marikrik na kay si Mirelda. Si bibiyag pa ilang ni tatang mo. Tsuk iti awanan bain. Namang dalakit din ni tatang. Napudno si bibiyag pa ni tatang. Sapulag. Pangsapulam nga yan. Anjak amo nanang. Basta tignayak.
Amangan no parparigatan dalang ni tatang. Sadan to patayan. Saan ko mabot Diyos ko. Ispala niyo ko pati asawa. Mabigatak lang nanang. Kalpasan na. Rumwarak tabirukak ni tatang. Agamanak ko. Ang mga dumasalaw mo nagiti pasurot ni Senyorito Brandown. Kat pagaramidan da kay tidakay. Diyak ipalubos na itananang. Nakasagana aka makipinatay. Diyak naman day di napasamak. Kaya't nakapatayan ni Esmeralda. Pabasulan nak anang patay kin ni Ama Emiliano. Nakadakdakasak iti imatang dagiti trabahador iti asyenda. Kapot ati ang muda kat siyak tinagpaputok. Nay, saan ka gaya masimurot ka dagiti pasurot ni Senyorito Brandown, Gabriel? Saan na nabarang? Dandan ay jak nakaturog. Agkakapsutak. Kanya nga mente nakapuyatam. Oh, masapul ka di amamuan nyo dayta? Ay, ay, makagura kan samot kanyakaw. Saan kayo ngaminan nga agdamdamag? Nuni doon niya Margarita tinagdamagan nyo. Ang mga nutinong pa na kayon. Inak man lang maturugan. Sakbay ti pangaldaw. Dimtengan ni Don Servanto dito'y filya. Tapno mapagsasaritaan din na pasamak kini Kalman. San ka di pa yan alpas day tabanag, mama? Saan pa'y? Gapotay may lanag pakaamo na kiti tao na di Kalman. Awan bibiyang ni Don Servando iti napasamak. Paset pa ilang ti asin datay iti nakirangitan ni Gabat iti daydi a kabalyero. Malaksid. No pasur na dayjay ng estranghero. Saan ka di amapukaw day nga atap mo, Brandon? Sa anak ko man nga agatap. Ngem gapoy ti daytoy apan nakibiyang na. Saan ko amaawatan no apay, mama? Sige, dakayo lang ti mangsango kadakwana. Kinagura na ti panagdamag ko king kwada. Anya nga minti dinamag mo king kuwana, nanabarang. Gabuta, imbaga na nga kakapsut ka no. Kaya dinamag ka no, anya ti nakapuyatan na. Anya nga minti pagdamagan nyo king kuwana. Katulong kayo laeng nanabarang, awan bibiyang nyo. Pasensya kayo lakuman. Dahit tati pakatungtungpaan nyo kinimama. Naimbagtasan na kayo at tinumpa. Day talaunay ti pagyamanak, Senyorito. Saan akas kini Bruno? Namin ado na tinumpa na. Dahit takit. Abang gayam. Kumusta ni Bruno? Nakitag mo't itaya nagisarsarita kadag iti gwardya iti ruangan, Senyorito. Diya ka mo no sa dinuman iti naturturong na. Nalawan ang kalidaan ti makita tayo, nanang. Mabaling iti dahi ti apasit ti nakapukahon ni tatang. Oo. Madumsat. Ay, kas taula nervyos ko nagsakay iti kabalyaw. Kas lamat nagag. Diyak lakuman simurot kan ka. Matanagan at tubot laang. Ang mga lumaipadak ang kinitatang baw. O sige, umuna ka dumsat, nanang ha. O sige, tulungan kayo bumaba. Ay, dayta. Anak, Ay, awan pulos matatao iti dahi alugar. Kasla nakabutbutang. talaga nga awan matatao ti dayto apasit ti asyenda, nanang. Sige, umay kayon. Mapantayo ti dayto apasit. Hindi tati pangrugyan tayo amang sapul ka ni tatang. Talagaan na laho dayto kalidaan, nanang. Sa nagpupuskol dagiti lidda. Nakasamsamag. Narigat pa'y amadlaw. No adataw iti asidag. Itay pa'y laasubok suksok ta dito. Saan tabat la makita ni tatang mo? Nanang, diyak kaya ta panunutan. Ang mga nuda ka sa talagang tinapasamak ka ni tatang. Emiliano, diyak la damdamaan nga iti dahi di apa nagpag-adam.
Mauna naman nakakita, may ka. Adan sa dumtang anak kakabalyo. Ah, Ang mga no dagiti tao ni Senyorito Brandon dagitan. ala, kasano nga rodan da ito'y anak ko? Uray ta natatayag dagiti lid na dito eh. Agkulub tayo. Saan tayo nga karkaran? Apa yan nagsubli kayo? Ituloy yung tagsawar. Masapol ang masarakan nyo nila kay Emiliano. Nga magsipot kayo ana imbag. Amangan numalibat na kayo nagiti kabosor. Kaunasan gayam iti dayaan tinalawa kalidaan, senyorito. Wan, numaungput mo day ta akalidaan. At napasat na kababantayan ako mamang matlang iti nalawa akaunasan. Ket iti abagatan, ijay ti dalan amapan iti rancho. Talaga nalawa no kasta, senyorito. Mabalin nga rod ang nagkamang nila kay Emiliano iti daytan akabambantayan apasat. Nunasken adumanon tayo ijay ngagsawar. Tapno masarakan tayo lang na alakay. Kastameten iti kabalyero. Mapantayo, kaman. Itay payati manaw da Gabriel ken Senyorito Brandon. Saan na pa'y mata nagsublay? Dandanin pangalda. Saan kano ang natuloy tiya ay ni Don Servando di Tubilia? Taada kano sa bari ang napananda. Uray kagurad ang agdama ka. Amo no anya ti mapaspasama. Anya nga agpaison tinapasama kini Emiliano. Sus, pinatay dakit ngatan. Naranggas mo tinangaramid iti dayta. Saan dalaan na asyanan ganay lakayan. Anya nga talaangan ti kunkun at ti pamilyada. Ay, kasanulaangan ti biyagda ita. Mga no, mapilitan ni Esmeralda nga umanugot iti kaya mapasamak ni Senyorito Brandon. Manipot iti nakasangpot tayo, nanang. Nakamulanglang kay latan. Makasangsangit kayo, manan. Esmeralda, anya talaga tinapasabak kini tatag mo. Awan man laang tinakita ta pagilasinan iti nakailabagan ni tatag mo. Adaatap ko, nanang. Ang mga nadalang iti filya ni tatang. Anya, nakita ta na Gabriel kan Senyorito Brandon. Anang idaulo ka iti pasurot ta nagsawar iti kalintaan. Ang mga nasanmot ani tatang ti sapsapulen da. Ang mga no ti kabalyero anang paltog kano ken manong gabat. Ang mga no dagiti tulisan ti sapsapulen da. Di pala ko mga rod natay ni manong gabat a pinaltugan dagiti tulisan. Tauray na tay kuman. Anak ko, sana nasaya at agilunod. Nasaysaya tay ta na mapasamak nanang. Ngamno ni tatang ti pinatay da. Agsinto karak iti panagipagapanatayan ni tatang mo. Diyak maklo, no kasta ti mapasamak anak ko. Agsubli ang agsawar inton malam nanang. Masapol amamon tayo no anya talaga tinapasamak ken ni tatang. Ay, talaga ang mabisinak na nabarang. Nabanugak launay. Naimas da ito linutuyo natang ah. Basit laang da ita, Gabriel. Asyak matla ti agsitsida. Ad-adamot a karne ti sitsidaan dagiti agin. Oray siya kiti ubingak. Managsida kiti karne. Nga may di rumigat launin ti biyagmi. Nasursurok ti agsida iti natang. Nasustansya tinatang barok. Pasaray aksapula kiti bulong ti parya nagtubo iti kaunasan. Marang, asino day tamang magandita? Ay ni Gabriel, senyora! Gabriel, ayan ni Brandon. Nagdiretso iti kwarto na, senyora.
Kunak no nagsawar kayo kadag iti kakadwam kabat. Masadsadot kan sa amaten. Nakaturog ak, senyorito. Nung binilin ko dagiti tao tayo itay, nga umunadan tulat tan arumar. Nanabarang! Ayaw pa man ni Bruno takasalita. Senyorito, adda dimteng anak kakabalyo. Master Ganda! Kaya't ko kasarita ni Senyorito Brandon! Ah, ni Esmeralda. Master Ganda! Napanunot na nga taon ti singasing ko. Adda nagimbagan ti pan nakapukaw nila ka Emiliano. Master Ganda! Padanunan nyo ni Esmeralda. Kapay nga tanga imay ni Esmeralda. Awan ti ba inyo? Irwaryo ni Tatang! Amok na ilamlamang yun ito'y Vilya! Ah. Anya nga limlimeng ti bagbagam Esmeralda. No saan yung ilamlamang? Pinatay ni Manong Gabat babaan ti panang bilin nyo kan kuana, Senyorito Brandon! Nagturad ka na nang ibagay ti dayta Esmeralda. Imala ka iti amam anila ka Emiliano anatured. Kat gapo iti dayta pinatay yon? Kat kayat da kay sarona! San kunto nga ramiden dayta Esmeralda. Ken sana ka mang tutupi ti babae. Nang runay ti kaskin ka. Kaputay ayat ng kalauna Esmeralda. Gabat! Apay adik agsaw. Esmeralda, saan ko pinatay ni Ama Emiliano? Kan saan mi nga ilumlumang? Ngam nagpukaw. Anya? Katap numapnag ka. Nawaya ka ngagsukima ti asyenda. Kuyugan na kapay ni Gaba. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Barang! Umay ka man! Darasan tagargaraw no di mo kaya tatungpaan ka manan! Ay, buwan, senyora! Umaya ka! Ha! Anya day jaya karabuso ha? Nangag ko nga dadimteng nga nakakabalyo. Kasladyak mamati ni Don Servando. Ay, ni Esmeralda day jay, senyora. Ah, Sapsapulan na ni Emiliano. Pinabasol na daggabil ken Senyorito Brandon amang ilamlamang ken kuana dito'y bilya. aniya ti kinunam? Salbag! Nagturudan na niya babae? Nanggag ko si papalubos ni Senyorito nga agsukimat ni Esmeralda iti amin apasit ti bilya, senyora. Sana babalin na ita! Ha! Di ko nang bay na babae! Diyos ko, saan niyo ko mabaybayan ni Esmeralda? Matanda na kanak. Ang maganda niya tinaka sa mapasamak na. Napukaw ko lang aruda ni Emiliano. Sa maisang makpay ti anak ko. Diyos ko. Ano nga na talaga tinapasamak ni Emiliano. Sa dinungatan, tinapnapanan na. Gabat! Papanan nyo iti dayta babae? Agsubli kayo! Siyak titong palam Gabat. Agtuloy kayo kay Esmeralda. Palubosan nyo ni Esmeralda nga agsukimat. Tap numapnak. Anya ti bagbagang Brandon? Naturturay ka pa yan ngam siyak, ha? Si bibiyagag pa lang ay nam! Siyak tirumbaga matungmal! Denggendak kuma. Palubosan tayo ni Esmeralda nga agsapol. Winumang sapol kin nila ka Emiliano. Aniya, taan niya't kayat mo asawan, Brandon? Ano, mapiit man lahan. Talaga ka di ngayon lemeng mo na di alakay. Tangiwat yung mama. Sana mabalin nga tamakamu iti palimit ti Vilya. Oh, Awan iti ure asino man apasurot tayo ti makamu iti data. kasanon no! Oh, natalag ka una iti dita agapat. Isalding tayo kuman na pagsalitaan. Kan saan mingin lemeng nila ka Emilia. Talagasam na kung ngay kabilangan ni Senyorito Brandon. Talaga ni Gabat ti talganan kat nagbalinak lang na pasurot na. Oh,
Dinusadak, gapo iti raraot ko iti asyenda si Litonya. Kaya't ko lang mati makabalas. Ngam saan langan at inang paltog kanyak ti balsag. Udikat kang ronaon ni gabat. Masapula mapukaw iti dalan ko. Kan masapula siyak ti pagtinagan ni Esmeralda. Unaak ni Senyorito Brandon amang sisip iti banglona. Kimat lang ti di mabalas. Mabait lang, Esmeralda. Sa dino pa'y ti papanam. Naungpot tan amin apasatig aking baba apasat ti bilya. San mo ka di amadlaw akay at kaliklikan manong gapat? Kagurgura ka! Sikat tiga po na amapukaw ni tatang ko. Kan amangan nung nagpaypaykit din. Saan ko ang nagayatan ti nakatay ni tatang mo, Esmeralda? Kano kas pangarigan na tayo? Saan asyak ti pimatay kan ko ana? Awan sa bali nga gintiris amang patay ko ni tatang no saan lang anak kayo. Nasukir ni tatang mo. Awan lang nga rodon kawin. Kat pinatay mo? Ha? Ha? Oray mamin ano nga ulitak nga ibaga. Saan kan tumat lang ang mamati? Saan nak ko maapilitan, Esmeralda? Sige! Isarununak na rodon ang patayan! Umaykan. Agsublitan ni Tirol. Isublat ta iti akin nga to akad sa aran ti Villa. Ngamdawatan ta pa iti pamalubos ni Senyorito Brandon. Amasukimat ti kwarto da kini Doña Margarita. Saanan? Amo ka pagsasawan nakmadlang ni Doña Margarita. Dita ka! Kinapod mo na. Jakla kaya't nagpadlok ni Esmeralda. Agatapag. At tinaudi ang nagtungpalan may katmay sa analimat aring daw. Wan. At nalakit di palimat ti Villa. Saan ka pa'y gaya manapan naturog? Bakit parang? Saan mo't lagi nagagsubli da gabat kan Esmeralda? Ang mga nanyamat ng tinaramid ni gabat kan kuana. Nandiyan ka di data apang panunutin, Bruno. Di pa'y kakaasi ni Gabriel kini Senyorito Brandon. Gabat kunam. Ne, apay akagurguram ni Gabriel. Gapo ta pinagpanagas na kada Senyorito Brandon kan Doña Margarita. Kasla saan mat aday ta tinapasamak, Bruno. Kat, anya tayo mo yun? Saan kayo nagbidot? Saan ko lang tupun tingiwat yun? Jak bumdeng amang patay ka na kayo. Ay, nakabutbutong kamot, Bruno. Napigsa kang aminan ka. Di mo ayaan mo, nga ado tirigrigat ko kan ka. Kat, iboy-boy mo na kita. Balagan kayo. No dumanon ka na Senyorito Brandon kan Doña Margarita timbagak ka na kayo. Ipalnaaw ko tibang kayo. Kuha niya, Esmeralda. Napnag kan? Nakitam nila ka Emiliano? Jakon masarakan ni tatangga po taamok, pinatay yun. Aglablabas ka ni Esmeralda. Saan nakapagpungtutan? Malaksid iti kwarto mi ken ni mama. At dapat talo abakan di kwarto. Siya kon di mangkoyok ka. Tapnoan niya. Tapno nawaya ka manggundaway kanyak. Nukayat ko. Saan ka napalubusan nga gawid? Saanan? Agawid akon. Itulnog na kan, dagiti tao. Saanan? Kabalak na agawid niyang may maysa. Rabin, Esmeralda. Nasip nga titidalan. Abat! Papay, Senyorito. Mangayab kay ti kadwam kat itulnog yun Esmeralda di balayda. Siguraduan nyo nga awanda ka sa mapasamak ng kuwana. Uray saklatan ti mangitulnog ken Esmeralda, Senyorito. Anya ti kunam? Yak magustuhan ti pampanunutem gabat. Ar-ara pa apem ka din Esmeralda. Makamo kayo agsinubap. Urek pinatay kayon. Gabat ka makamam ni Esmeralda. Ngam siguradum nga awanda ka sa mapasamak nga. Salbag.
No saan lapi manaw day jay nga Esmeralda? Tsak laki ti nakapagtepol katin sa rekoy ti kwarto. Anya ti ramido nyo king kuana. Tungpa kani pungot-pungot ko ay dumudum iti swelo. Sa kalpasan na, paltugak. Mama, Oh, anya ti kunap? Diyak kabalan nga ramiden, Brandon? At adaman ay nakagurgurak ita daya babay. Pagparparangan na tayo a kriminal. nasakit tinagam na di panagpukaw nila ka Emiliano. Tiyan muna kat natayan. Awan bibiyang ko. Pagkure ka man. Apay nga isaksakit mo day jaya babay. Bumbak pa'y mama. Inakasarita ni Bruno. Kabayatan ti pananguray ko iti panagsubli ni Gabat. Di ka pa'y lakit mapanmaturog. May saka ka di mo na toto, Brandon? Pagpatpatayam ka di day jay nga Esmeralda? Wanya na nabarang. Apay asan nyo akadwa ni Bruno. Natangkanan ti ulo ti loko. Kahit nansama ti makaraman. Awan ni Bruno, senyorito. Kinuna ni Borsyo, nakita na ni Bruno ang nagsakay iti kabalyo na. Napigsa nga minon ti loko. Napanan na pa'y langgat rabin. Ang mga no sinurot na da Esmeralda ken Gabriel. Di ko mangarod nang ikuyog iti kadwana. Saan ko magustuhan dahi tangay naramid ni Bruno? Amok! Nasakit pa'y lang tinakam na kinigabat. Agsubli ka iti babata ay abam ni Borsyo. Ay, taapay, senyorito. Saan ka nang agsaludsot, pay? Kaya't mukha ti matong ba? Ay, sige, senyorito. Nakibiyang bakbakatan. Nagdamag pala. Nagkaluwad ni Bruno kanyak. Pimanaw adi nagpakada. Ha! Sana siya ti kalkalaban. Agpainahid kantong agpataray iti dayta pasat Esmeralda. Nakipot ti dalan. Kun nababa iti bangir. Amangan numatnag kayo iti kabalyo. Ngam nagpainayadak. Amangan na makamakam data dagiti ng paltog kan kaitay. Nakadayo siguro dayjay. Napabot ngan lakit di iti panangkamat ko kinkwana. No papilit mo ti agawid ng agmaymaysa. Amangan no adda kumandakas anapasamak kin ka. Saan nga ta si katirantad day dyan nagpaputok? Diyaka mo. Ngam mabalin apatayin nak nga umuna. Tapno nawaya nga agpanggap iti dakas kin ka. Intugot mo ka diti paltog mo. Apay adamdamagam kanyak day ta, manong kabat. Awan ti dakas na iti panagdamag ko kin ka. Natangsit ka kanya. Nalipatan mo ti utang mo anay bag-anakam kanya. Utang anay pagganakam? No naitugot ko kumatipaltog ko, itaypay kumapinaltukan ka. Saan mo nga isagmak ti bagim Esmeralda? Amang nung panawan kan dito eh. Sige, agsakaya ko niti kabalyok. Makamu ka ditan. Timanawan. Saan na mabalin? Kamak-kamak. Nakit din napuntahan ni Gabat. Natay kumaitan. Matay amin ang mapaltugak. Sa dadya Gabat. Oh. Kat no siyak din ang suro-suro ken kuana. Padaanak ti panagsubli na. Dito'y ti pangsaudak ken kuana. Sigurado ang mapatay kon. Tapno mapasublik ti posisyon ko a pangulo na iti pasurok ni Senyorito Brandon. Oh. Sugsugak ina apag titinulungan mi akalabanan dagiti agna. Agawag ti asyenda kadakwada ket awagan lakton iti Don Bruno. Nagpintas adenggain. Pagbalinag to ababaonan ni Doña Margarita ket siya ti mga asawa kan Esmeralda. Ken amin ana pipintas sa babae.
pagtasing mangbut ka, nanak ko. Nanang, Asino tinagitulod kan ka? ni Manong Kabat. Intertarayak gam nakamakamnak. Anak Isuday ko. dyan pinmanong matla adagos. Anak, Uray makapungpungtot ni Doña Margarita. Pinalubusan nak ni Senyorito Brandon ang nagsukimat iti unag ti Villa. Awan. Diyak nakita ni Tatang Nanang. anya nga itong tinapasamak kini tatang mo. Diyak ka mo, Nanang. Pulos asaan nga aklo ni Manong Kabat a pinatay na ni Tatang. Agam, apay nga ro di tamat lamapiru ka na ni tatang mo. Ituloy ko asapulin ni Tatang itong bigat. Sana ngagsardang Nanang. Nasken ama-amuak noan niya tinapasamak kan kuana. Tinang iti alamok. Nasaksakitan na iti takyag kandangin ko pag kagagatan na iti alamok. Awal mo na dyan, Kabat. Ang mga ginundawayan na ni Esmeralda. Kabayatan ti kadada ti dalan. Dalapag ti kabalyo. Mainayad. Kigtutak ti loko. Kilaatik nga abugan ti kabalyo. Sa kalpasan na. Itana! Nagistaya ako na. Tiyawanan ba yun? Napakadaan ni Gabat ti panang tambang ko kinkwana. Balsak! Matnaga ko dito kabalyo! Ana, sabay ko, tiyawanan ba yun? Naunaan na kiti panang paltog ko kumakinkwana. Aglibasan. Patayin ka loko. Nakaadayon. Ang dadumteng anak kabalyo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Esmeralda, agariing ka anak ko. Ijak sabat pareing. Diyos ko, ni Bilyano sabat ang tayo niya pinaltugan ta. Ang mga no nakalibas ka nagati ng kautibukan ko anak at nasarakan ta sa pinatay na. Nanang, apay ka di? Anak, saan mo ka di anang nagdagi dya ka nalbuong? Itatang mo sa mo tunday niya pinaltugan na. Anya, alalag pala titurog ko iti nangag ko dagiti. Nagsasaruno ka nalbuong, Nanang. Napabarin ko sa karod. Anak ko, Kasla adayo mo tin nakapasamakan dagiti ka nalbuong. Naawang lang amin tarabi eh. ang mga no ni tatang mo matunday niya pinaltugan ta. Umay ka anak ko, agpatulong ta ka dagiti ka aruba. Umay ka sa Nakariing lakit ti dagiti daddo maakaruba. Gapo ka dagiti akan nalbuong. Barin saan da mabuting. Nana Barang, apay asiriring kayo pailaan? Ay, nangag ko nga ron ti garaigi ti kabalyo. Agam apay asikala ang tidimtang gapat. Asino ko matikadwak? Tsak matla ang tinang itulnog kin Esmeralda. Ay, kuha nga main. Nakita da burso asin naruno na ka ni Brunaw. Anya? Saan ko mata nakit-kita? Gapo iti dayta. Nangibaon ni Senyorito Brandon iti nang surot kada kayo. Ni Bursyo ti nangida ulo kada kwaga. Saan ko mata nakit-kita ida, Nana Barang? Ang mga no sa bali tinagnanda. Ay, nay, isuda dagitan. Awaran kay Tibayin Gabriel. Kaya't nakpayapatayin ha. Oops. Nakalisi ka. Naitipay. Oops! Bruno, agtal na ka. Agtal na kayo. Ang mga no mahirap raman na. Sige, iputok mo. Kita lang, no? Sino ti bumtak ti banga-banga na. Hoy! Anya ti mapasama ka na kayo? Ha? Ni Senyorito Brandon. Grabe ilang arunan.
Sige, umuli kayo man takasarita kayo ato. Si Kangamin Bruno, nakariingan ni Senyorito Brandon. Yablo kayo. Kasi kamot Bruno. Kasalamat sa ti Kanya! panagamit ko. Kaya't yo asyak timang patay ka na kayo. Ha? Saan, senyorito? May andang nagpalawag. Pinanggap na kapatayan ni Gabat. Ha? Sana po no dayta. Apay ko mga aramidak dayta. Kat agkadwata. Sino kung mga rutin ang pantukan niya? Sana asyak. Nalasin na kadi asyak. Oh, Apay asaan ka makatagari, Bruno? Amangan no tulisan dayjay ng panggap amang pataykin ka. Amangan no ti kabalyero. Anang ilumang kinila kay Emiliano. Kandi sa lodsod ko, Bruno. Apay arimwar kabaylaan. No sinarunom dagabat kan Esmeralda. Apay asaan kayo ang nagkukuyog. Sundan! Makasi nga kayo iti turog. Ayad da Bruno kan Gabat. Tung patong paak man dagajay. Naturog dan, mama. Oh, Apay arimwar kayo pa lang iti kwarto ya. barang! Amo kasi riring ka pa lang. Itimplaan na kiti kape. Mabiglaan, senyora! Bumangon at laan! Maturog ako mga minal! Di nakpagururayan. Amangan do si katipang ipapasa kitipong tut ko. Orisyak, nanabarang. Itimplan na kiti kapik. Uwan, senyorito! Pinabasol ni Bruno ni Gabat ang paltogkin ko na. Ngem ko na ni Gabat. Saan ka nung isutin ang paltogkin ni Bruno? Ang mga no ti kabalyero anang italaw kinilakay Emiliano. Aniya? Kabalyero? Wan, mama. Dahil tati atap ni Gabat. Ang mga no dahi di kabalyero ti Pangulo dagiti tulisan. Uray rabrabi. Agbasak-basak iti asyenda na jay atulisan. Senyorito! Senyora! Dagito yan, dagiti pinatimplayo ang kapeyaw. Nagyamanak, nanabarang. Nagbiit ka man. Sige. Ilisong dita. Adda ka di pa'y ibilin nyo kanya? Awanan, panawan na kami. Makasinga ka lang iti panagsarita mi iti anak ko. Sige, senyora. Makatuturo ka klauna yan. Baliwag to akasarita na imbag idainton bigat, mama. Kanbili na ka na imbag dagiti tao tayo. Tapno sa pulen da dagiti tulisan. Nang runo iti daya kabalyero. Agyaman na kiti dayto yung kape, nanabarang. Agbaliw-baliw ngamin ti klima. Nasa lumsum manan ti agsapa. Nagsapa ka ngaminan, anak kariin baraw. Rabiin, hindi makasagpat ka. Sa nagriri kayo kini Bruno. Amaga, no saan ka nakaturo ka dagaw? Pabasulan nak ni Bruno anang paltugkin ko na. Anya ko matiga po ng paltugak. Isukit diti at dagura na kanyak. Maluksaw sa nga men, ta sinuktam amang idaulo kadagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Pasurot mo laangan ni Bruno. Ni Dunya Margarita ti akin pagayatan iti dayta, nanabarang. Nanang, nakamulang lang kayo manan nabigbigat. Mangan kayo kitin. Manipod awan itatang po. Saan ako nabaga pangpagan. Kanya nga tan tinapasabag kan ko, ana. Agsangit kayo manan. Manipod iti upingak. Sangkay bagayo kanyak. Ama di ti agsangit iti sangwanan ti panganan. Tamapukaw kano ti grasya. Sano adda ni tatang agong at numakita na kayo nga agsangsangit. Kasano ajak magkasagit. Emiliano, itatagpo. Ano nga tan tinapasabak na. Sumartin kayo nga agsangit nanan. Sana makatulong dahi ta. Kuna ni Mang Damian, sinawar da kano tinamnamaan daan nakapasamakan dagiti kanalbuong. Ngam,
Awan ka nang matinakita da tao. Abang gano'n walang dalatan ti bangkay ni tatang mo. Nanang, saan kayo nga panunot iti kasta? Kadwak to damang teban. Agsawar kami iti nakapasamakan ti pinaltog iti rabi Kalpasan na. Agdiritso akto namang sapol kinitatang itinuure sa dino ditan. Mamati kayo kumakanyak, senyorito. Saan asyak tinakarangat ni Bruno iti rabi? Ang mga no ti kabalyero dayjay. Kinapudno na. At tapag ani Bruno ti adadakas apanggap na kanya. Pagkunami ti day tagabat. Ngamin, senyorito. Adda nang paltog kanyak iti kinamakam ko ni Esmeralda. Anya? Nakitam ka di ti pimaltugin ka. Saan, senyorito? Nasipngat. Kan amangan no naglumang iti kaunasan. Agpada kayong agbimpin na basol. Yak ka mo no asin ti patsik ka na kayo. Da kayo pa'y amay na yun. Apaka problema ak. Nasakit tinakam ni Bruno kanya. Tayin sukat dakin kwa na amang idaulo kada kami apasurot yo. Sana siya takin pangedang iti dayta. Yak masupring ti pagayatan ni mama. Nabainan ni mama, iti panang salangad keng kuana ni Donya Silidonya. Gapo iti pan nakatiliw dagiti tao na nakipinaltog iti paset ti asyenda. Senyorito. Sige, isublat ko akasalitan ni Bruno. Pinabasol mo ni Gaba tanang paltugken ka. Nga madamat pambabasol na. Ada ka ng paltog kadakwada ken Esmeralda. Idi intulnog na iti balayda. Anyan ti pamanaknak ni Gabat, senyorito. Si katatapon na. Gaputan sakit tinakam mo iti panang sukat nakin ka. Amang idaulo kada kayo apasurot ko. Senyorito. Basol mo matlang. Makapung tutaking ka iti inaramid mo iti Bruno. Nagdesisyon ka abok-bukod mo. Gaputa kayat ko mabalas tinang paltog iti kanyak, senyorito. Ngamalas mo. Nakimagda ka iti pasurot ni Donya Silidonya. Nagpungtot ni mama. Ket iso tinang ikadang anigabat ti mangidaolon kada kayo. Ket nagbalin kalangan na pasurot na. Senyorito, pakawanan na ko ma. Loko. Uray pakawanan ka. Saanan ngagtalik ni mamakin ka. Ngam no saan na mapukaw ti guram ken ni gabat. Sige, ikang kayo ti gundaway. Niagundaway, senyorito. Agduelo kayo. Ket no asino ti makalasa ti panagpinaltogyo. Iso ti agbalin a pangulo. Nagasagbot kayo gaya pen kadadamyan ken teban. Anak ko. Udak no agdiretso ka na magsapol ken itatang baw. Ingkadeng ko ti agawid pa ilaang nanang. Kan nalipatak ti nangalay ti balon ko. Taplanok ti agmalmalam amang sapol kinitatang. Kahit ko lang naman ipadamag kada kayo tinapanan mi. Adak, malaksid kada kiti basyo ti bala anasarakan mi. Awanin ti sabali pa ay nakita mi. Kaya tasangon tayo chay, nung ti tatang ti pinaltukan da. Sana napuntaan si bibiyang ni tatang. Sapay lang ko patakas na. Ngam sa anak amaming ka nanang. Masapo lang mabirukak. No sa dino ti ayan ni tatang. No bilang tain lemeng taman. Wano aglemlemeng. Kat no asin mo ti akin aramid iti dahi ti amapaspasamak. Dakkel ti sungsungbatan na kanya. Kinapatag, masapulam ni tatang mo as ipipiyag. O nanang. Sige, sana kung nagpayag. Or uraya ti pangading mo Bruno. Kahit mo kading agpinaltog kayo kinigabat. Kahit no asino tagbiag kada kayo. Iso tagbalin na pangulo dagiti pasurot ko. Senyorito. Ket si kagabat. Anya ti pangading mo? Tapno malpasan ti karit iti nagbatan mi kini Bruno, senyorito. Pagustuak no anya ti kayat na.
Ngam sigurado asyak ti mabati as si bibiyang. Dahil tati kayat ko amangag. Wanya, Bruno. Nakasagana ka kadiya makipin na tayo? Saan, senyorito? Tonto! Nagbalin ka kadina takrot? Saan ka nga ruden ama ikari amang idaulo kadagiti ka kadwam? Imbes nga agkinarit kami nga agpinatay, senyorito. Agtinulong kami lakuman amang pugipog kadagiti tulisan. Anya ti makunam, Bruno? Umbanugutak, senyorito. Ngam, adlaki dawag. Kahit ko siya timang sa politika balyero ang nagpanggap amang patay ka niya. Ungawag amin atulisan. No agsasaw ka, Bruno, kas kalamang pisit itikoton. Agam, patgan kay ti dayta akid daw mo. Uray iso ti mangidaulo kadagiti kakadwami amang sapol kadagiti tulisan, senyorito. Ket siyak ti mang sapol iti nagilom manganda kini Ama Emiliano. Salpa ka talaga ti kastoy abiyag. Diyak magustuhan ti pangadang ni Branton. Nagbalina na paspasorot laang ni Bruno. Barang! Apay ka de, senyora. Ayan ni Brandon. Ay, kalpasan akin na sarita na da Bruno ken gabat, senyora. Nakita nga imasidag iti ayan da burso ken dagiti kadwana ng agsasarita. Agsubli kay ti Ruar. Ibagam ka ni Brandon na kayat ko akasarita. Uwan, senyora. Darasam! Amang ano ang talaw adi agpakada kanya! Saan ka mabuteng ka ni gabat? Saloy da jay. Siyak tinagsursurwan na. Kabala ka patayin. Kasano asana may matangan da doon niya Margarita kan senyorito Brandon di panang patay ko kan kuwana. Parigatak pa lang. Malagip ko na dya kabalyero. Napudno nga iso tinang paltog kanya. Natural. Malas na. Tas anak na napaltugan. Dito lang ti kabambantay na pa ti Hacienda Margarita. Saan na yan nalawa? At dalang sumagmamanoak kayo. Nalawlawa ti kapanawan ang labsak itay. Sakbay anak kadano nakdito'y tuktok tayo ti abantay. Awan latot pagilasin ako sa dino ti ay ni tatang. Sa tinamata tinangilo mga antakan kwa na. Tinasayan. Agin sayo ak lang agpaltok. Sakbay nga ituloy ko ti agsawar. Ipaltok ko. Para kada kayo da ito tatang. Esmeralda! Anda nakakabalyong aktorong dito yan. Kasla ni manong kapat yan nagsao. Sursurutan nak. Siri ka kanembak. Itan. Esmeralda! Awan sukat ko. Nibaglakit din. Walang nang napunta anak. Esmeralda! Kumlub ka! Anya ti? Sikat ti matay, loko! Anya ti, Chay? Saan na nga ni manong kapat ipalpaltungan din niya nakakabalya? Uri siyak! Bumalisak! Esmeralda! Saan ka nga agsayang iti bala? Tsakon ti makirangat iti dayjana kakabalyo. Kumlab ka lang! Ang mga lumapaltugan na ka! Saan ka nga aglibas? Uray sa dino ti papanam! Kamatan ka! Taychay! Nakadala din nakakabalyo. Ni mo anong kapat yung mga kamkaman kankwanan. Sino nga Taychay? Anya ti rantana?
Sino kada kami kan manong kabat ti rantana apatayan? Di manong kabat? Apay nga muna kadaak dito eh. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Senyorito Brandon, da kayo matgayam. Ay, Mabutbutang tilang nga yun nakakita kanya na nasusan. Nakabutbutang ka di tilang. anya ka diti, maipaay ko kada kayo, senyorito. Awan san Esmeralda. Umayak ko mamakidamag na napasangpet yun ni Ama Emiliano. Awan pa'y garod. Iso nga tuloy ni Esmeralda, tinang sapul kan kuana. At nanangag niya nagpipinal to kiti rabi eh. Nagpatulong kami kadadamyan kan teban, tamang ano ni Emiliano ti pinaltugan dan. Dagiti pasurot ko tinakipinal to kiti rabi. Pinanggap da kano apatayon ni Bruno. Pinanggap kano ti kabalyero apatayan. At apat, aday di kabalyero tinang patay iti day di papa. Ken pangulo dagiti tulisan. Kat patkirak nga dadalang iti masakupan ti asyenda. Nang runa iti pro. Naimbag ta simbampet kayo, senyorito. Papaayaban na kayo itay ni senyora ng nakapanaw kayo mutan. Brandon, sa dino tinagapuam? Mama. Simuro ta kada Bruno. Ken dagiti kakadwa tayo anang sapol iti dayja kabalyero. Sana panak iti balay dala ka Emiliano. Kat, kumusta dayja alakay? Senyorito, senyora, panawan kayo pa eh. Salbag ka. Anya pa lang minter aramidem dito eh. Agdeng kakit din iti saritaan. Sanda ka no pa yan napasangpet, mama. Isu ajak na danon ni Esmeralda. Ta sinapol na kanumanan ti amana. Amang ano natayan da alak kay Emiliano. Nasayat mo't no isoon ti pinatay ti kabalyero. Ya, parta kampay tagtaray kabalyo. Nadaywak mo't kat din da agkabat. Nagalistibiyag ti loko. Ngamsan ko ngayon gaan. Aging itijak mapatay. Masapo lang may subliak kas pangulo. Wan. Masapo lang sakmut lang ti pangulo nagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Dantani aglayaman makadanon iti nang panawak kadagiti kakadwa kitay. Isudan nagiti masaripat patak. Tiga Baliro! Isag ka na yung kita masyo! Saan kayo nagpaputok? Saan ba kadya malasin? Siyak ni Bruno! Loko kayo! Bruno kayam, kakadwa! Kaya't dakit din na paltugan! Saan ko anak kamatan day di anak kakabalyo? Napuskol ti kaunasan asimpukan na. Dakkel ti atap ko ani Bruno day jay. Manong gapat? Akay nagsubli ka pa lang dito eh. Mabali na pampanunuto masursurutan ka Esmeralda. Naira na nga ta, ngagpada ta dito ititinrong ta. Apang sapulan kin ni Ama Emiliano. Anya? Apay akayat mo abirukan ni tatang. Tapnaan niya. Tapno patayam? Sikat imang patay kan ko ana? Saan ko maanak adakdakas ti panagkitkitam kanyak Esmeralda? Talaga adakas ka? Naranggas ka? Talaga kagurguran akon. No sikat ti agsad iti biyangko. Anya ti aramidam. Kasapulak ti trabaho. Masapul nga agtong palak. Uray kay papanan ti panang patay mo iti awan gaway na tao? Awan pa'y tinapatay ko. No pinatay ko kumani Ama Emiliano. Apay pailaang.
Aparparigatek ti bagik amang sapul kinkwana. Panawan nak. Adaywan nak. Urean niya ti bagbagam. Dakas kay ti panagkitak. Saan ka pumanaw ditoy? Masapul nga agtong palak iti bilin. Nung saan nak mga adaywan? Ditakan. Kasta unay ti panangkusilap ni Esmeralda kanyak. Kagura naklaunay. No ammom la kuma, Esmeralda. Ure ammok anapalalo ti panaggusto ni Senyorito Brandon ken ka. Patpat gan ka unay. Ngam kasano nga ipudnok ti marikrik nakken ka. Ket dakasak iti panagkita. Manit magawitan ti panagkarubos na kitiluhak. Takasano, manandanagan naklaunay. Talon nga daw manipod nagpukaw ni Emiliano. Ang mga noon yan tinapasamak na. Ay Diyos ko, sino nga tatalaga tinagalakan ko na? Kanya ti panggap na. Nagarigrigat lang arudan ti panagbiag ti. Sa kastoy, amariribukan kami. Noon niya tinapasamak na. Asyong! Isa ka naman di kabalyo. Kadwan na kagsubli iti nangibatyak kadag iti kakadwayo. Anang sapol iti kabalyero. Nasaysayat pa'y kuma. Asyak ti makakamag iti dadya kabalyero. Dirdirak ti pagina. Ipupuk ko iti nalimod abismit ti Vilya. Kat idya parigkatek. Kas iti namay anday di papa. Iti day di don bienvenido. Numano abulan anak apupok. Nga awan na pulusin paunag na nga oray danom la kuma. Nakakututong iti magsatan. Senyorito! Ay! Gunggunam mabakbakatan. Naimbagtasan ka anat nagitagdan. Nagsakitan ti sakak. Anya nga min ti pagdardarasam? Kasanon nun at nagkakat imuna nagdiso ti ulom iti daga. Saan kumamot senyorito? Nagpay kayat ti matay. Naimas payla ti mga ni ti inlapang. Tonta bakbakadan. Awain, aglalo ta si kati makado iti karni. Kaslasaan ka makaramraman. Siguro sardinas lang ti siddayo iti lugar yo. Maumuma kami paikit din senyorito. Ay hindi ito'y gayam ti maong ajakit yaw. Ngun gayam. Nidisok gayam iti pagsanggiran ti supaytay. Nimbag man ta nakitam. Senyorito, nagpakada kayo ka din kini senyora. Unyat bibiyang mo ya. Kuha nga men, amangan no sapulan na kayo ni senyora. Tay gayam ni senyora. Agtamtamdag iti tawa. Nakabaybayag ka nga gargaraw barang. Pangaasyo senyora, saan na kumadusaan. Ang sagsagkingak amang data, nailigusak. Ngundiyak ko man nakakapit iti pasaman ti agdan katabangan no natnagak ko man. Naiko. Aniya. Gunggun am tekta. Asino nga mintiag ko na asaan ka nga gananad. Kinamakam ko nga min ni senyorito, senyora. Isupay asubiyan na ti jacket na. Kita nga dapat nabati a karneter Al daw ti tiyenda ija hero na intontikat. Kumuyog kanto kada kami ni Brandon. Basit sangan pa sunday jay nabati a karne, senyora. Ginatang yun sa payla idi day jay idi adaim may nagsursur at tagagimba. Gimbaya ket Victoria. Kita ti kinaawan ammo.
Di mo pa'y amon tilog lugar. Saan kayo nga gulbod tamataksan kay laeng? Ipudno yun na ilumlimang yun nila kay Emiliano. Sabi nga mo, ngayon ni Ama Emiliano bro daw. Among ko na yun. Kaya chill tapatayan kayo amin na na. Masik pwede kita nagmi. Oh, apay. Anya ti kay tasawan tinanggag ko akan albong. At dan samot tan pinatay mo kadagiti trabahador, Bruno. Binutbuteng ko lang ito, senyorito. Nakasadsadot na ngamin. Padasan dati agi pulong tayo inutak kita patayon. Isudat ipakibalsak. Ang dagat gaya man gabat. Sa dino tinakaigabgabatam. Nagkapuag iti katurturudan a pasat ti Hacienda Margarita, Bruno. Saan kayo anadanon iti nangibatyan mi kada kayo kini Senyorito Brandon? Dito'y gayam ti ayan nyo. Kumusta ti panagsawar mo di katurturudan gabat? Saan ko nasarakan ni Ama Emiliano, Senyorito? Sa dandaniak na isagmak. Pinaltugan nak ti kabalyero. Anya ti kunam? Nakitam ti kabalyero? Kahit Kinamat ko. Kabayatan ti panagpinpinaltog mi. Ngumdyakon nakamatan pa'y. tuntun. Impalubos mo kit din na nakalibas? Nalpas ko man ti problema di daya kriminal a kabalyero. Talaga asaloy ka. Di ka mabahay nakatkatawan na kiti trabahador. Isa ka pa yun. Loko. Kaslamag sa panagagas Tao ka. Kung gunam, umay ka na ka ba? Agawid ta iji bilyakit iji ngay tuloy ko timang mansukin ka. Kan oras si ka, Bruno! Apay makapungpungtot ka simbangpot Brandon. Anyat na pasamak. Makapungtutak launay kanigabat, mama. Nagkita dalang ruden iti daya kabalyero. Napaglibas na pailan. Aniya? Ho! Agpapadangawan na mo na kita pasurot mo, Brandon. Nakasaysayang agundaway, mama. Nalpas ko man ti problema iti daya kabalyero. May balas kumit kumanti pa nakatayday di papa. Barang! Ayaw pa manigabat! Darasam! Ne, apay. Anya ti bagayo kinigabat, mama. Siyak ti makisaritakan ko, ana. Kat no saan ko ang magustuhan, ti sungbat na. Patayo ko. Anya. Barang! Ayayaban ka! Ayan mo! Darasam! Ang mga no si Kapay ti pagpupungtutak! Inayaban ni Senyora Margarita da Jagabat. Una ni Nana Barang ang makapungtot kanulaunay. Isa ang matartaran ta. Kaslam mo kon tinang payaban ni Doña Margarita kan kuana. Uray itay nakasangpet kamin kada Senyorito Brandon dito Villa. Saan pa yan nagmaumaw ti pungtot na. Kaya muna, kat ti kabalyero anang patay iti day di Don sa Villano, tinakarangat ni Gabat. Namudala ko maasyak. Parang kunaga, saan nakanalasin ni Gabat? Uray anya tira aramidin da. Saan dan to masapulan nila kay Emiliano. Aramatek day di alakay. Tapno siyak ti pagtinagan ni Esmeralda. Nabambanog kan sabat adak to. Nakaadayo kalakit day. Saan ati pan nakabanog ko ti pagkapsutak nanang? No di kat ti panagdandanak ko. Kan ti pan nakaupay ko. Nakadano na kiti katurturudan kan ura iti tuktok ti bantay. Yung saan ko nakita ni tatang. Adayo launa yun day di apasit ti Hacienda. Kasano doon na sa langat mo ama nagdakdakas. No dagiti tulisan. Saan dakmat nga tadang ran? Nanang. Diyak na ko may baga dito eh. Tamo kang adama-danagan kayo. Tapay anak. Ada ka ditakas ada pasabak. Diyak namin ang muno.
Kasano nga amo ni Manong Gabat nga daak iti dayja paset ti bantay. Apay, inadaano na kadigabat. Saan ani Manong Gabat ti dandani na kaisag makak? No dikit dayja nakakabalyoan ng palto-paltog kada kami. Aniya? Kasanono? Jak maawatan nanang. Apay nga iramraman nak dayjay a kabalyero? Asino nga dayjay? Anyamot ka. Imbaunak ni Dunya Margarita ang mga alati paltog iti kwarto na. Nakita ka sa unay apuntot na ng tungpak kinikapat. Nanabalang? Anya tara aramidem dito sa ang kwarto ni mama. Panggap mo dagtakaw? Ay, saan, senyorito? Ngam paalaala ni senyora ti shotgun iti kwarto na. Anya? Senyora, apay nga inagaw yung matipaltog ko. Ha? Saan? Saan yung nga ipaturong kanya tipaltog? Saan da kapatayan? Na, matay saman sa digapa. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.